Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na 2018 ning May 12 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shi Jahkung Hkam Law hti shana tang madun mat na re. Hpyen yen shiga. 2018 ning April shata kaw nna Jinghpaw mung shara shagu hta hpyen majan gasat gala lam law wa ai majaw, Htingnai Ginwang Kasung mare hpyen yen matsat tsa daram gaw April shata 22 ya kaw nna Lam Braw Yang KBC nawku jawng, Lam Braw Yang Katolik nawku jawng, Namti Katolik nawku jawng, Kanla AG nawku jawng ni hta machyu shingbyi nga sai lam chye lu ai. Myitkyina ginwang Mali Nmai Wa Lawng ginra mare 11 kaw na mung mare masha ni marai 4100 daram gaw April shata 26 ya shani kaw na Tanghpre Katolik Hpung nawku jawng hte Kawa Hka Trinity buga hpung kaw wa machyu shingbyi nga ai lam, Mali Nmai ginra Hpungmai Yang, Jubli Palawng Yang, Awng Ra mare hkan na mung masha ni marai 188 gaw Shangaw hte Hkawan Hkalup Hpung nawku jawng wang kaw hprawng yen nga nna, nkau mi gaw Waimaw RC hpyen yen kyem hte KBC bawng ring kyem ni de du nga sai lam chye lu ai. Uru Sengmaw ginwang Lainawng Hku mare, mung mare masha ni marai 146 gaw shata mi daram hpyen hpung ni ninggang shatai pat hkum da ai kaw na May shata 7 ya shani hpyen dap hte asuya ni hku nna shalawt dat ai lam, shalawt dat ai hte rau tinang a jinghku ni a nta ni hkan hkan sa bang kau ma ai lam galaw lai wa sai. Hugawng ginra Awng Lawn mare masha ni gaw mare de hpyen du wa ai hte rau, marai 200 jan gaw Danai mare de lu hprawng pru wa ai lam, nkau mi gaw shata mi daram nam lam dawk hprawng pru wa ai gaw, May shata 8 ya hte 9 ya shani Myitkyina ginwang hku nna woi awn hparan ai hte ya ten hta jaw masat buga hpung gaw htinggaw 96 marai 388 du nga sai lam chye lu ai. Ndai zawn, Jinghpaw Wunpawng amyu ni hpe hpyen ni hku nna gasat shamyit wa ai tsinyam laru a majaw, Wunpawng amyu ni grau nna myit hkrum lam lu ai hte, jawm karum madi shadaw hkat let, amyu mungdan gawde shakut shaja nga ma ai lam shiga na lu ga ai. Hpyen yen dabang jawng shara ap nawng na KBC ramma ni bai rawt sai lam shiga. Hpyen yen dabang jawng ni hta jawng shara magam gun hpai na KBC ramma ni marai 25 bai rawt sa wa hkyen nga sai lam chye lu ai. Ndai masing gaw hpyen yen dabang ni hta hpaw nga ai jawng ni hta jawng shara kadawn nga ai majaw, nawku hpung shagu na ramma ni ap nawng daw jau ai masing rai nna, lai wa sai 6 ning daram kaw na galaw nga sai lam, lai sai shaning ni hta marai 100 grup yin sa du ap nawng lu ai rai tim, dai ning gaw majan kapa hkrum nga ai ten re majaw, masha n law mat ai re lam, hpyen yen daw jau hpawn Rev. Nhkum Naw Bawk hku nna shiga na lu ga ai. Htingnai Ginwang ramma shawa sharin hpawng shiga. 21 lang na Htingnai Ginwang ramma shawa sharin hpawng hpe 2018 ning May shata 7 ya kaw nna 11 ya laman Namshen buga hpung kaw madu ahkang aya lu ai amyu ngu ai ga baw hte galaw lai wa sai. Dai sharin hpawng hta sharin sara ni hku nna, Sara Nam Nye Hkun Jaw Li, Tau Hkyen Dinghku, Sara Ming Zai Tau Lum, ramma hte mung masa, Sara Maran Jaw Doi, ramma ni gasat ra ai majan, Sara Lahpai Zau Ring, Chyum laika ni sharin ya lai wa sai lam, KBC Ginjaw Rung kaw na Rev. Lama Yaw hte Sara Lagwi Yin Kyang hku nna, laksan lakjet hku nna sa du ma ai lam, mahkawn sharin ai hte yu ngwi byin ra hku nna, Wunpawng yu ngwi ninghkring ni rai nga ai, Atang, Awng La, Aze hte Nawni ni hku nna sa du woi awn ya ma ai lam chye lu ai. Ginsup shingjawng ai lamang hta rap hte rap hku nna, la ni gawdin shingjawng ai lam hta, Mawgawng rap ni nambat langai, Namti rap ni nambat lahkawng lu mat wa sai lam, numsha ni buga hte buga futsal gawdin htawng shingjawng ai lam hta, Lampyaw Yang ni nambat langai, Hopin ni nambat lahkawng lu mat wa sai lam, tadin ginsup lamang hpe buga hte buga shingjawng ai lam hta, la kasha ni Munyin nambat langai, numsha ni Munyin nambat langai, Lambraw Yang ni nambat lahkawng lu mat wa sai lam, la kasha ni kadin shingjawng ai hta, Mawgawng ni nambat langai, Hopin ni nambat lahkawng lu mat wa sai lam chye lu ai. Ningpawt ninghpang kaja Hkristu ngu ai mahkawn ka hkrang shingjawng ai lamang hta, buga hpung kru shingjawng ai kaw na, Hopin ni nambat langai lu mat wa ai lam, Htunghking 30 shingjawng lamang hta buga hpung matsat kaw na 30 ni marai matsat shingjawng ai hta, shayi Jinghpaw ja htoi, Lambraw Yang, 30 winner, shayi Laju ja dim, Namti, first runner up, shayi Lawhkum Seng Ja Nu, Namshen, second runner up ni lu mat wa sai. Lasha ni a gawng magam, marai 12 shingjawng ai lam hta, nambat langai Shadang Maran De Gun Ja, Mayan, nambat lahkawng Shadang Lahpai Sut Seng Du, Namshen, nambat masum Shadang Dingzai Seng Doi Du, Mogaung Sinna ni hku na lu mat wa sai lam chye lu ai. Dai sharin hpawng hta buga hpung 27 kaw na ramma ni 800 daram sa du shang lawm ai hte, yak hkak ai lam amyu myu kata kaw rai tim, grai awng dang ai hte galaw la lu sai lam, Htingnai Ginwang ramma hpawn Sara Maran Jaw Doi shiga jaw ai hku na chye lu ga ai. Manmaw Ginwang num magam dap shiga. Manmaw Ginwang num komti kaw na woi awn let hpung sara jan ni hte hpungtau jan ni a sharin hpawng hpe 2018 ning May 1 kaw na 5 ya laman ninghtan hpung latsa ni hpring masat gawngnu kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta hpung sara jan hte hpungtau jan ni yawng marai 115 sa du sharin hkam la sai rai nna, sharin sara ni gaw Rev. Dr. Dashi Bawk San, Chyum Laika sharin Sara Num Maran Nang Shan, Sara Num Dagang Rosi Nang Sam, Rev. Labya Baw Naw Tawng, dinghku kata hparan hpareng hpaji lam ni hpe wa du sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.